Шупашкарта транспорт ҫулсерен йышланса пырать, ҫавна май хула урамӗсенче час-часах пӑкӑсем пулаҫҫӗ. Техникӑна лартмалли вырӑн та ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ, вӗсен хакне те ҫирӗплетнӗ. Парковкӑсем кӑҫалхи кӗркунне чукун ҫул вокзалӗ умӗнче Республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче тата ытти вырӑнта пулӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн малтанхи ҫур сехетре чарӑнса тӑнӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. Малалла вара ун хакне автомашина маркине тата унӑн йывӑрӑшне кура палӑртӗҫ. Пӗр сехетшӗн вӑтамран 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ.